Abatuura okuruga omu kyaro kya Kagorora omuri tauni kanso ya Kyezinge bakwataniise n'abatuura okuruga omu kyaro kya Rubona omu gomborora ya Ruteete baacwamu okwekorera omuhanda hamwe na n'okutinda orutindo orwa Miniho. Hanu twaba turi kugwa mu maizi muno ahakuba nyowe niho ndakorera kinyarwanda nandikurabaho nyegwire ningwamu omu maizi ntiine esente z'okugira ngu nindetorora eyindi sub county mbone kuhika mu sub county yangye. N'okushanga turiikara aha maizi ga miniho hatariho rutindo, okashanga n'emizizi yaitu yaafa nk'emino yaaba eijwire, okashanga kuza kwambutsya omuntu rw'orutaro. Omu bwire bw'enjura na muno munonga abarikukora ebizaamu by'okwezi kw'ikumi, abaana tibacwanganizaga na busha, abaingi ebizaamu bibafeeraga. Abatuura nibagira ngu omuhanda na n'orutindo bibateganiise munonga okukira munonga abaana abarikuza omu mashomero kutwara emishuuburo yaabo na n'obundi obuheereza omu kicweka kyabo. Abaana bangye bakagama emirundi ibiri, naabiihayo naabatwara Buzaaremu aha ishomero rya gavumenti. Ekyo naareeba buri obuzibu bw'amaani. Nyine muganja ine na n'enshuuburangana kyonka ah'okuraba hatubeera ebizibu ahabw'okuba ku orikuza kuza omuri Kanyegaramira oyetoorora sub county oraba omuri nk'eshatu. Twinomujuni naagumizamu agira ngu bo nk'abatuura tibaine bushoboorozi bwa sente okweyombekyera orutindo beitu kandi ngu baine amaani agarikubaasa kuheereza omu kukora orutindo oru. Tuyamba Kyonka twareeba obwire bwahwaho, twagamba ka twekoremu omurimo tukore burungi bwansi, then gavumenti eije etushangirizeho. Mbwenu nyowe nandikushaba abebembezi mwena abarikuhurira amaraka ganu mutuyambe nikwo tushobore kutinda orutindo runu naitwe tufune obuhereza n'abaana baitu babone ahokushomera. Omugandi, abatuura b'ekyaro kya Nombe 1A omuri Ncune Kashare Kashari batembwire oruguuto rusya omu kyaro kyabo. Aba baraganiise okwija kuguma nibakora burungi bwa nsi buri Rwakashatu mpaka oruguuto rwabo ruhweire. Abataka bantooraine kugira ngu bampe ekitabo eki n'akacumu ngu mpandiikye abantu bakama b'ebibanja beesayiningire ngu tibaagyemwa baayekundira kuhayo amataka gaabo kurabwamu oruguuto. Tubitwaruhire na n'okubura emihanda. Obaire noija emotoka epakinga eruguru aha kishaayi waija na materials, waija waabona omurwaire emotoka epakinge kuriya owa Baryamujura. Tubaire tutaine muhanda hamwe hati twayekoramu twayecwamu omwoga ngu tukore oruguuto aha. Bwanyima aba tibagiire kuronda gavumenti okwihaho beekoziremu omurimo nikwo kuhayo amataka gaabo beekundiire bakatema n'emisiri yaabo ngu babaase kurabyaho oruguuto omu kyaro kyabo. Twahakora kwonka titwamara so twaba nitushaba kugira ngu abebembezi baitu naimwe mwize mutandikire aho. Tumusiime ogwo okureeba ogwo afiire, ogwo omushaija ogwo owaaha. Tukamwiha Bwizibwera motoka yaaguma kuriya twabura ah'okumurabya. Naija naija aha naiha akatebe ka kooka nyowe kenyini. Naakatwara na mutaani wangye ogwo twamuta omu katebe twamukiriza. Buri omwe areebeke ngu akaguuto kahika aha ka ye ahabw'okuba enguuto eine omugasho munonga. Ruri aha ruguuto rwa Rubindi kuruga Kashare wahika Ndombe nitwenda rurabe rwagati rukurosinge then rujoininge orikuruga Ndombe omu boda rukuza Ncune omu Katensani. Oruguuto oru niruza kuba nirurabira ahagati y'ekyaro ekya Nombe 1A obwe ruri kutahiramu omu rwa Rubindi Kashare aha daamu ya Nombe reero rwigukire omu rwa Nombe aha boda okuza Ncune kandi rwine oburaingwa bwa kiromita ishatu. Amakuru aga gashakwa Thomas Tumwebaze na Evans Taremwa.